Para vos llega Películas en 60 segundos, reseñas sin spoilers, cortitas y al pie. Te lo diré en un minuto, aprovechando que tengo tu atención. ¿Comenzamos? Balada de pájaros, cantores y serpientes. Hunger Games es una saga que en términos de Bourdieu es un excelente ensayo sobre los campos de batallas sociales, política, fascismo y revolución. Sin embargo, a pesar de que es la que mejor sale parada cuando comparamos con otras similares, en su momento fue muy bastardeada y sufrió el hate de algunos odiosos. La nueva película es ni más ni menos que una gran adaptación de un gran libro. Como toda adaptación tiene cositas cuestionables, pero que se las perdonamos, y como precuela a la saga original funciona más que bien. Francis Lawrence, el de Constantine, Soy Leyenda y la tetralogía original, vuelve a la carga con un trabajo súper prolijo, gracias a que Michael Arden, el guionista de En Llamas o Little Miss Sunshine, hace un laburo bastante interesante en la adaptación. En cuanto a la banda sonora, James Newton Howard vuelve nuevamente a realizar un trabajo increíble, que funciona más que bien con las canciones que interpreta Lucy. En el reparto actoral destaca sobremanera Tom Blind como Coriolanus Snow. A Rachel Zegler le falta un poco de gasofa como Lucy Graybar. También quedan un poco desaprovechados los personajes de Sejanus y Casca Highbottom, pero definitivamente quien se lleva las palmas es Viola Davis, como la horrorosa doctora Volumia Cowell. Quiero volver a verla, a Davis, en un personaje malvado. A la balada de pájaros, cantores y serpientes le voy a poner un 8 de 10 villinas. Ultra recomendada. Porque funciona muy bien como adaptación, aunque peca un poco de no poder reflejar completamente el espíritu opresivo del libro y las batallas sociales que mencionaba al principio. Si llegaste hasta acá, dale like al video, suscríbete al canal, activa la campanita y si tenés alguna peli de la que quieras que hablemos, déjala en los comentarios.